Pajatu tinalonjeza kuti tibwera pa zimene ayankhe mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika kuwayankha a Dr Lazarus Chakwera pa nkhani yokhudzana ndi chidandaulo chimene anapereka kumeneko pozeratu mu kalata imene analemba kugwiritsa ntchito amene amawayankhulira a Gift Nankhuni, makamakatu zakumangidwa kwa akuluakulu aku chipani chimenechi cha MCP, omwe ena mwa iwo ndi a Richard Chimwendo Banda amene ndi mlembi wamkulu ku chipani chimenechi. Kuphatikiza pamenepo ndekuti a Jesse Kabwira, a Moses Kunkuyu komansotu a Ezekiel Ching'oma. Nde paja mu kalata imeneyo a Dr Lazarus Chakwera amazafotokoza kuti analumikizana ndi mtsogoleri wa dziko makamaka pakumangidwa kwa makosana amenewa kuti kukubwera pa zifukwa za ndale, nde amafuna kuti mtsogoleri wa dzikoyo apange intervene cholinga choti apolisi asiye kumanga makosana amenewa, makamaka pamene akunena zona kuti zolinga za makosana a chipani cha Malawi Congress Party komanso utsogoleri umene ulipo padakali panopa ndi kutumikira nzika za dziko la Malawi, kuthandizana kuti atumikire nzika za dziko la Malawi, nde asiye kumanga akuluakulu amenewa. Ndeno potengerano ndi information imene tayipeza, akunena zona kuti mtsogoleri wa dziko wayankhatu a Dr Lazarus Chakwera kunena kuti pamene pakuoneka kuti anthu anaphwanya malamulo, akuluakulu amenewa, ndekuti no apolisi agwiritsa ntchito umboni umenewo ndi kumanga anthu amenewo, ndipo kumanga kumeneko sanati apitiriza kuwamanga ndithu, bulani umboni ukapezeka okwanira bwinobwino kuti makosana amenewo anaphwanya malamulo. Ndiponso apitiriza kufotokozera kuti aboma akangowagwira makosana amenewa, ndekuti sazichedwanso kuwasunga nthawi yayitali ngati imene tinaonera nkhani ya Chimwendo Banda. Akuti akangowagwira azingowatenga nthawi yomweyo ulendo nawo kumabwalo la milandu, kumenekono akaweruzidwe. Akachoka pamenepo, ngati kuli kuyenera kukaponya kumaula, azikaponyedwa kumeneko, kaya ndekuti kumikuyu, ndekuti azikaponyedwa kumenekoko. Nde akunenanso kuti mtsogoleri wa dzikoyo anadzafotokozera a Dr Lazarus Chakwera kuti ndizosiyana ndi mmene amachitira a Lazarus Chakwera mu ulamuliro wawo. Paja mbuyomu nawonso kunali kumanga anthu amene anali akuluakulu aku chipani cha Democratic Progressive Party. Ndi akunena zona kuti anthu amenewo sanagamulidwe ndi mabwalo a milandu kuti ndiolakwa pa milandu imeneyo. Chifukwa chani? Kumasowatu umboni kusonyeza zoti anthu amenewo amamangidwa pa zifukwa za ndale. Nde tikutsatira kale kuti kunali mndandanda wa anthu ochuluka kwambiri amene anamangidwa mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party, zomwenso potengera ndi zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko ndi zotsimikizika kuti anthu amenewo kumabwalo a milandu sanawapange convict. Chifukwa chani? Chifukwa choti maumboni amasowa, panalibe maumboni okwanira pa milandu imene amaganizira kuti anapalamula anthu amenewo. Apatu nde chafa kwa dolo, ndekutino ngati anali ndi chikhulupiriro kuti mwina mtsogoleri wa dziko akhala zonena kuti akuwalesesa makosana amenewo kuti ayisiyane kuwamanga anthu amene, zimenezotu sizichitika. Ndi chifukwa chake anthu anafuna kusintha ulamuliro, chifukwa chonena kuti amafuna zimene zinkachitika mnthawi imeneja zisamachitikenso pakali panopa za lawlessness. Ndi nkhani zambiri zimene ku chipani chimenechi akuluakulu anapalamula, potengeranso kuti mbuyomo ku chipani chimene cha Malawi Congress Party mmene amalamulira dziko la Malawi amachitatu kumalozana chala kuti wakuti akupanga zakatangale ndi ziphuphu zakuti zakuti. Chitsanzo chabwino ndekuti ndabendulo, paja ankachita kuloza a Colleen Zamba ma deal amene ankachita okhuza ndi mafuta agalimoto, nkhani za fetereza ndi zina zotero. Kuphatikiza pamenepo, ku parliament anduna zachuma a Joseph Mwanamveka amachita kufotokozera kuti anapanga trace ndalama amene zimachokera ku account number 1 ya boma imeneyo kupitatu ku mabanki osiyanasiyana, kumapangidwanso transfer kumeneko. Zonsezo anali maumboni. Ndiye tikukhulupirira kuti akayambano kuwambwandira makosana amenewa, azingogwiritsanso ntchito maumboni amenewo monga amene afotokozera mtsogoleri wa dziko. Ndiye kubangula ku chipani chimene cha Malawi Congress Party mudakabangula ndithu kwa amene anapalamula. Kwa amene sanapalamule mlandu, zabwinobwino, azikhala mwamtendere mosazizimukanso china chilichonse, koma kwa amene anaphwanya malamulo akungoyenera kukumana ndi malamulo amenewo. Ayitu makosana, mmenemo ndi mmene nkhani zake zayendera. A Lazarus Chakwera titha kutsimikiza kuti zavuta, makamaka pamenetu amafuna kupanga shield ena mwa mamembala a chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndeka kupanga shield kumeneko kuti mwina iwo analinso mu mndandanda. Mwa anthu amene amapanga benefit pa ulamuliro umenewo, nde akudziwa zoti akambwandiridwa iwonso nkutheka kudzakhala mu mndandanda wa anthu oti adzambwandiridwe. Mwina nchifukwa chake amathamangira kukagwira mbendera kumeneko. Koma ngati zili zotero, ndiye kuti no, lamulo likuyenera kugwira ntchito ndithu. Nkuthekatu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amenewo alipo, mutha kufotokoza comment section, koma mulemekezanso maganizo a anzathu. Musaiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndichongoti nkhani zambiri zikamachitika, ndiye kuti zitha kupezani mosavuta.